A masan tuni hin Pathian thu hing a chawmcha va kilawikhawm ding hi. I kilawikhawm masang in Pastor nu, Nupui a pat in Pathian chawina la khat va ngai hitin, lungngai ni le kipâk lai ni'n le, a châng leh Lalpa in ei ngaisak lo hita di aw ti châng i nei sek a. Himaleh, Lalpa in lungngai ni inle genthei ni inle hun zosia'n ei ngaisak ahi, ti hi tulai hun tawh kituak in Pathian chawina Pastor nu'n ei va sak piak intin, a zaw leh Pathian thu kilawikhawmna nei ding ihiu. Lungngai ni le kipâk ni ahi, Lal Jesu'n ei ngaisak ngai e. Buainate'n ei chu ka la masang e, ka hung chau tai puak gik tak tu. Ka lam a thim lo umna nei bawm, Lal Jesu'n ei ngaisak ngai e. Ni vak a hung chuai, jan thim a hung nai, ei veng in a hung nai ngai e. Aw ei ngaisak zing ti ka hiai, ka lungngaina nei hi nai. Nguichâng ni le zan khawsawt lo um nuai a ei ngaisak ti ka hiai. Thepna do in ka hung beidong sek, Lal Jesu'n ei ngaisak ngai e. Lungngai in ka chau, panpitu um lo, jan khawsawt in mitthi tui daw. Aw ei ngaisak zing ti ka hiai, ka lungngaina nei hi nai. Nguichâng ni le zan khawsawt lo um nuai a ei ngaisak ti ka hiai. Zia lei a ngai pen ka khen lai in, Lal Jesu'n ei ngaisak ngai e. Thok gual lo thasiat lunglai ei vei hi, zia chu a hian a ngai nep diam? Aw ei ngaisak zing ti ka hiai, ka lungngai um a, tunin biakin ah kipawlkhawmna a um thei ta pua. Ziang hen lang hile Pathian thu chu khoi tak in le ngai thei ahi. Tuni hin biakin ah kipawlkhawm thei talo hi ziakin mani mani in mun ah Pathian thu leh Pathian la vak kipawlkhawm theinau ti in tuni hin online ah sermon neucha hung pe leng ti hi ka nuam a. Tuni i thupi diu hi i kum thupi um a, tukum ei ECCI nuai ah Evangelical Organization, ECCI nuai ah umte haw zosia â ding ah i kum thupiu Kolosa bung 2 châng 7na, Khrista ah zung kai hi ti hi tuni hin i thupi ding uh hileh ka nuam a. Bible châng, a masapen in Bible châng simdok ing ka. Kolosa bung 2 châng 6 leh châng 7 hung sim ing ka. Ziaziakchun, Khrista Jesu Lalpa la pom tâk gual un, ama ah chun um zing un, ama ah zung kai le lepto ah um in, zilsak ah la um gual un, la ginnau ah chun det tak in um un, det tak in um in kipâk thu gen zing un. Lalpa'n a thu hing sim i chan chiat ei maljawl piak ta hen. Tunin Pathian thu leh la in doi gual ah kipawlkhawm theina a um tâk lo ziakin, mi tampi ginna in le i chau zo ta. Mi tampi in halthakna, kipâkna a nei zing lai in a tamzawte hin biakin ngainatna châng le helo ah haksatna i tuak khawlaw tau ti hi a kimu. Da um ma ma ziang ah eima thu ahi pua, himaleh tunin i vak gen nuam pen chu Khrista ah zung kai hi a poimaw ma ma ziang ah, Khrista ah zung kai lote chu haksatna, lungngaina neucha a tuak khâk phat ule a hinkhua ah hin lungkiakna, nungtolna a um sek a. Ziakin tuni hin nang leh kei hi i zung kaina hi Khrista ah zung kai hi dingin Lalpa'n ei doi a, zia thu chomcha vak holim leng i nuam ahi. Tulai in mi tamtak hi Khrista ah zung kai hi sâng in kochuam ah zung kai, denomination khat ah zung kai hi hi i tam ma ma ziang a. Lalpa'n dan phat leh ama hung ni phat leh nang bang organization ah, nang bang denomination ah la um em ti hi ei dong pua'n tin, Lalpa Jesu Khrista ah zung kai la hi em, la hi pua em? Jesu Khrista ah zung kai ka hi em, ka hi pua em ti hi Lalpa'n etna ding zawk ahi ti hi i vak gen nuam ahi. Johan bung 15 châng 16na chu sim ahile, Jesu'n, Nang un lei têl pua a, ken nanghaw ka hung têl zawk la hiu. La gau a, ga tamtak la gau ah, la gau chu um zing ding ka hung têl la hiu, a ti. Ga i ti phat leh, bang hileh thing hi hen lang, thai hitaleh, ga nei haw zosia hi ga hun a um a, season a nei chiat u, ga hun ding a nei chiat u. Himaleh Lalpa'n gingtute hi season nei dingin ei ti pua. Biakin chau ah va ga ding, ahiloleh gingtute lak chau ah ga ding, ahiloleh Christmas season chau ah ga ding hilo, hun zosia ga ding leh i ga hi um zing ziang ding ah Lalpa'n ei têl ahi. Kipâk ni chau ah ga ding hilo, genthei ni chau ah le ga ding hile hilo, i kipâk lai le ga ding, i genthei lai le ga ding, hun zosia ga nei zing dingin Lalpa'n nang leh kei ei têl ahi. Habakuk in a la hechian ma ma a la gen chu, gankul ah gancha pakhat cha le um talo in, grepte haw leh pakhat cha ga talo maleh ka Lalpa kipâk zing ding ka hi a ti gual in, tuni hin nang leh kei Khrista ah zung i kai phat leh, i kipâk lai ni inle, i genthei lai ni inle, bangtik lai inle, nêk ding i neilo lai inle, khawsakna ding i neilo lai inle, Lalpa ah chun kipâk zing thei ding ihi ti hi tuni hin i vak gen nuam ahi. Ga i ti phat leh, ga theina ding ah hin thil poimaw tampi a um a. A poimaw masa pen pen chu thing hi hen lang, bang hileh ga thei a hung hina ding ah chun hinna a nei poimaw ahi. Hinna neilo chun ga nei theilo ahi. Thing chu bang gual in har sunkhum in, bang gual in tui bûk bûk leng le ama chu a hing ahiloleh ga le ga ngai pua'n tin, a hin hi poimaw ahi. Khristian hinkhua leh tamtak hin Pathian na ka sêm hi i ti ua, Pathian nasepna in ha pan pan a pang a, a khop phat leh nungtawl ziang pawl tampi um ahi. Khrista hinna neilo, ga suak ua tampi um a. A poimaw masa pen pen chu thing in le ga theina ding ah hinna nei poimaw gual in, Khrista ah ga ka sua theina dingin, Khrista ah ga la sua theina dingin la hin hi poimaw ahi. Hinna la nei hi poimaw ahi. Jesu Khrista'n kei hinna vaithum ka hi ti, Jesu Khrista hinna vaithum ne kha lote, Jesu Khrista pat hinna neilote chun bang gual in na sêm in bang gual in pan la gual in le ga um theilo ahi. Ga ka sua theina dingin hinna ka nei hi poimaw ahi ti hi a masapen in i va gen kit nuam ahi. Zia hinna nei, hinna neite chun zung le a kai thei u. Khrista zung kai, unau ESC te khun Khrista ah thuk tak ah zung khaw a ti ua. Ei Vaiphei pau chun zung, Khrista ah zung kai ti ziang sâng in thuk tak ah zung khaw a tiu hi, a kichian zaw, fu le fu ka sa zaw. Tunin Jesu Khrista thuk tak ah zung khaw ahi hi a poimaw ma ma zing ahi. Tunin i zung khawna hi mun chuam chuam ah, taksa a zung khawte chu bang gual a hung ga em i ti, taksa thil a hung ga dok sek a. Khrista a zung khawte chu Khrista ma in ga a hung nei sek uh ahi. Tunin nang la hinna ah bang ga a ga tam pen em? Kei hinna hin bang a ga tam pen em ti hi en ding hile hen, taksa thil ga tam zaw mai thei. Ka thagau thil sâng ka taksa thil hi a ga tam zaw mai thei hi. Thagau ga a um a, taksa ga a um a. Thagau gate chu Bible ah a um a, Galati bung 5-na ah i mu gual in, taksa ga i tite chu duâmnate, papsiatnate, huaihapnate, ahiloleh huknate, ti haw hi tampi taksa ga a um a. Taksa lam i tu tam ziakin zia haw hi i taksa in a ga a, zia khawvel a mangthai ta ding mai buaipina hin zia ga haw hi i buaipi ma ma sek ahi ti hi tuni hin i vak gen lang kit nuam ahi. Tuni nang leh kei ga um zing ding a Lalpa'n ei têlna hin, bang a ti leh kei hi ka ga um zing lo ahi em? Revival a tung a, crusade ah ka chia a, camp ah i chia a, pianthakna i nei a, i hung kisiam thak a, i lim a, i lam a, testimony hoi tak tak i gen a, hilele hun chawmlo kâl in a hapta le bei nailo in i biakin kai lung a hung puang pua, i Bible simna hung tawm a, i pauchamna hung tawm a, kichuai tha pai pai ang, ginna kihatlo kit pai pai ang hi bang ziak ahi em i ti ahile, i zungkhawna mun hi etchet hi a poimaw ma ma ziang ahi. Ka ga theilona ziak hi bang ziak ahi em ti hi tuni hin Bible ma pansan ma in vak en leng ka nuam a. Matthew bung 13, châng 1 apat châng 9 chan khoi sim ahile, Jesu'n a la gen chu poimaw ma ma, Jesu'n lei a len lai a la gen chu tekhinna thu a la gen a, zia mai chu le a hilchetna leh kitup tak in a la gen a. Number one na a gen chu, thai buchi thepa chu a chia a, buchi a va the a, khenkhat chu lampi gei in a chu, vachate, chungleng vachate hung in a hung lûknam pai sek ui a ti. Paninate chu, khenkhatte chu suangteu chung in zung a ki a hung kekdok pai a, lei tamlo hi ziakin, zung a khaw lo ziakin nisa a hung sa, a vui tha pai kit hi a ti. A pathumna chun, hampa ling nei lak in a ki, hampa ling nei lak a hung ki, hampate chun a hung dep lum kit ui a ti. A palina chun, lei pha lak in a ki, khenkhatte chu le 30 in, khenkhatte chu le 60 in, khenkhatte chu le 100 in a hung ga sek ui ti hi Jesu'n tekhin thu a la gen ahi. Zia nung lam khu i sim suk suk kit ahileh, zia tekhin thu hi bang ziak a la gen em, bang tina hem ti hileh kichian tak in a gen a. Buchi chu bang tina hi, lam gei a ti chu bang tina hi, ahilo ahileh suangteu chung ah chu bang tina hem, hampa ling nei lak chu bang tina hem ti hileh kichian tak in a la gen a. lei phalak chu bangtin am ti leh kichian tak in a la gen ahi. Jesu'n a gen haw chu i Bible ah um sa ziakin zia chu a vêl in detail tak in vak gen kit pua'ng ka tin. Himaleh zia tak ah hin ken neucha ka vak gen nuam chu, lampam ah chu haw chu lampi i ti phat leh a sûn a zan a min a chot lum letna. Tulai in ei gam sung in le lampi i ti phat ahileh chu, pakka road le a um a, kacha road le a um a. A bang hileh pakka road hilo haw ziang le, kacha road ziang le, mi chia suk chia tote haw chia suk chia tona hi ziakin a mun a thiangtho a, a nam a, buchi kithete haw chu vak mu ziang thei ahi. Lampi kei a umna nana chu a kilang sâl a, a ban ah lampi kichuan suk kichuan to ziakin a lei a kichuan tâk a, buchi khat chun zung a hung khaw theina dingin lei ah i vui lût a, thaichi him him chu lei ah i hung vui lût phat leh, zia lei ah kivui lûtte chu a lei a hung nom a, zia kipat ah chun awl awl in a buchi a thaichi am chu a hung nom a, zia a thaichi pen chu zung awl in a hung khaw sek ahi. Lam gei ah chu kiti vang chu a nam lak tak hi ban a tâk ah um ahi ziakin, bangmacha a vak nom ding le a um pua ziak ah chun a um a um a, ziaziak chun zung khaw vak vak ziang theilo in a um a, thi ziang lo le le tichun zung khaw vak lo in a um a, ziak chun vacha leng suk leng to haw dingin vak mu ziang thei ziakin, zia haw chu a lûknam pai sek ua, zung khaw man lo in vachate'n a lûknam pai sek ui ti hi number one na hi. Tuni leh Khristian hinkhua number one na, nang hinkhua le hi mai thei hi. Pianthakna ka nei hi ti, Bible Pathian thu i va ngaitha, thugen thiam tak takte'n Pathian thu a hung gen u, i kipâk ma ma, i lim ma ma ziang a, i kipâk ma ma, i lim ma ma ziang lai in, bang a ti leh zung khaw theilo hem i ti leh, a kilangsâl chau, mi mu a biakin sung chau a va lam thei, mi mu lo ah a gûk ah i thilbawl mawng mawng bangmacha mu ding umlo. Lalpa'n a gûk ah bawl ding ei hil chu, la pauchap phat u leh, room sung ah lût unlang, kot kikam khum unlang, mi mu lona'n pauchap un a ti. Mi mu lona i thilbawl, Pathian tawh i kipawlna a tawm phat leh, biakin chau, mi mu thei chau Pathian bia, mi mu thei chau a thagau mi hung hi phat leh, zia chu Setan in le a mu thei a, ziakin Setan in zia mangchan a khan ei khen pûk kit sek ahi. Ziaziakin tuni hin ga ka sua theina dingin thing, mi mu lona mun ah lei nuai lam ah ga ka sua poimaw ahi, zung ka khaw poimaw ahi ziakin, tunin ga sua tak tak ding, Khristian ga sua tak tak la hi theina dingin, Khristian ga sua tak tak ka hi theina ding ah a poimaw chu, kei â ding ah room sung ah kot ka kikam khum a, room sung ah keima ngawn chan Bible study, Pathian tawh kipawlna, mi mu lona mun ah um hi ga ka sua theina ding a poimaw ahi. A khuti lo leh mi mu bep ah Pharisaite'n sawma khatte haw pudina tiang in ginum tak in a piau a, Lalpa a kipâk lo ahi. Tunin nang leh kei le mi mitmu ah biakin ah sawma khatte hita hen lang, thawlawmte hita hen lang, ahilo ahileh Pathian chawina la i sakte haw, i lam i lamte, testimony gente a pha puai ti hilo maleh, zia haw mai mai hi ga sua ding hilo ahi. Ga sua ding tak takte chu room sung ah kipan ding ahi. Mi mu lona ah, zia lei nuai ah umte chun zung a kai thei gual un, zia na zung kai theina ding ah chun lei nuai, na zung kai theina dingin room sung chu poimaw, ka zung kai theina ding room sung hi poimaw ka hi ti hi i va gen nuam ahi. Tekhinna ding thu khat va gen ka tin. David chu Goliath, mi zosia'n a kichat Goliath a, mi lian ma ma zing, suang ah, vaisuang se a vak se pûk zing khan, mi hon nasa sa ua, mi hon a ngaisâng u, nasa sa ma ma zing u. David in zia gual na lopi tak a sepna ding ah khun, zia a sep daw masang khun a sep dang um ahi. Mi mu lo ah David in Saul kiang ah chun bang hem a gen, ka pa belam ka chin lai in, Pathian in ei umpi a, sakei savawmte haw le ka la that sek a, sakei savawmte haw'n ka belam a hung lâk phat u leh a kam ah pat in ka la lâkdaw piak kit sek ahi. Ka Pathian zia tak mun ah ei la vengpa chun, zia Goliath masang ah hileh ei veng ding ahi ti hi mu ahi. David in zia tak a hung gen daw masang ah hin sakei savom David in a that sek hi. Mi mu lo ah belam a chinna in Pathian tawh a kipawl sek a, Pathian hatna ziakin sakei savomte a la that sek ahi ti kuama'n a hetpi lo ahi. Himaleh ama'n a hechian a, Pathian in ei umpi a, Pathian hatna jal a zia hoi zo sek ka hi ti hi a hetchet ma ma ziang ziakin Goliath hile a ngam a, a ngam dungzui in zaw le a zo bawk ahi. Tunin nang leh kei in sakei savom that nailo ah, mi mu lo ah Pathian tawh kipawlna le nei nailo ah, thupi tak tak Pathian nasêm i hi guat a, testimony lopi tak tak i vak gen guat phat leh dik sek lo ahi. Testimony lopi tak tak ka gen daw, mite mitmu ah na lopi tak ka sepdaw theina dingin, David Pathian pawlna mi mu lo ah a la chan a, sakei savom a la that gual in tunin mi hetlo ah Pathian tawh kipawlna testimony hoi tak tak i la nei hi, mi hetlo kâl ah i la nei hi poimaw ahi ti hi a masapen ah i vak, zia point khatna lam pam ah thaichi chu a pat i vak gen nuam chu ahi. Panina chun, suangteu chung ah, suangteu i ti phat leh, tulai lo bawl i tam ta pua, naupang lam haw vang chun bangtina hile he ta pua'n tin uh. Suangteu chung i ti phat leh thingtâng lam ah chun lo a kibawl sek a, i vak et ahileh leipêk hi ngal. Zia leipêk chu a nuai ah suang a um a, bu tu ding i kisa i vak tuk ahileh, a et leh la lei hi ngal, i vak tuk leh dongcha khat ah chun suang a la um a. Suangpêk a let ta lian hi ngal, zia suangpêk chung ah chun lei neucha kizau mai mai tina hi suangteu chung kiti hi. Zia tak ah chung ah i vak tu ahileh, bu chu a kitu tum thei hi. Ziaziak ah chun a lei chu a nom tho a, lei um ahi ziakin a hung kek pai sek a, himaleh zung a vak khaw guat phat leh, zung a vak kai guat phat leh, thuk tak ah zung kai ding a ti phat leh a nuai ah chun suang a la um a, zia suang ziak ah chun zung a kai thei pua. Suangteu chung ah chun zung pa dik dek in a kai a, tampi zung kai leh le, nisa hasa tak hung sak phat leh a lei zosia kha hung khawsa, a suang a hung khawsak kit phat ahileh, zia bu kitute, a lo thaichi kitute haw chu zia suangteu chung ah chun ga sua man lo in a vui kit sek uh ahi. Tunin le Khristian tamtak i hinkhua hi ga sua thei ding ah zung kai lo, thuk lo ah, biakin sung chau ah testimony nei, ahiloleh mani a sunglam tak tak ah Pathian tawh kipawlna um lo, a sunglam tak tak ah thuk tak ah Khrista a zung kai hilo, kochuamte a phat bêk ziak ah, ahiloleh i crusade va panna a nop bêk ziak ah, mite haw a lim bêk ziak mai mai lim i hi khâk phat ahileh, haksatna neucha i tuak khâk phat leh, i chung ah haksatna neucha hung tun phat leh, zia chun i vui pai sek ahi. Tunin le i gam condition ka en a, Khrista a zung kai tak tak lote chu, suangteu chung ah zung a la kaite haw chu, a hing puai i ti puai, a hing nau. Hilele, tunin lockdown a hung um a, Pathian biakkhawm theina a hung um ta pua. Ziaziakin tunin i gam sung ziang i et ahilele, gucha i pung a, nikum lockdown sung ziang inle, leisâng ah ka um sung in, nausen pani tuitha in a hung taw, a nu'n tuitha a tawsak ziang ngam, lockdown tha ni tha thum a um sung ah le zia gual tabang khop ah chavai khop hi ki um man ahi ti kingaitua phat leh, Khristian gam a dingin, nidang lai chun mi gam ah zia gual dustbin ah nausen kimu, nausen uicha'n a hung taw kimu ti haw hi gen ding a la khe sek a, i ti mu la tho ma ma ziang a. Himaleh ei Khristian gam sung ziang in le zia gual hi i um ta hi. Bang ziak hem i ti leh, i zungkhawnau hi Khrista a zungkhaw kilo in, kochuam ah zungkhaw pawl i um a, ahiloleh organization zungkhaw pawl, kochuam pastor ah kinga, upa ah kinga a kitam a, Khrista a kinga lo i tam ziakin, zia gual i chung ah tung ahi. Ziakin tuni hin haksatna hung tung in bang gual in lungzinna, khuaisatna tung in Pathian be thei talo le hen le, Khrista zung la kaina ka ahileh chu, nang ga sua tho tho ding la hi ti hi i vak gen lat nuam ahi. I zung kaina a thuk lo ziakin, thuk tak ah zung i khaw lo ziakin, suangteu chu mai ziakin, aw, lockdown chomcha khat a hung um a, biakin kai theilo hun a hung hileh, Bible sim ding le kihaisan ta, pauchap ding hun le kihaisan ta. Bangchan lawm lawm Jesu'n a nungzuite kiang ah, aw ginna tawmte haw, bangchan hung umpi ding ka hi vem nanghaw a ti gual in tuni hin, nang leh kei spoon feeding sapte'n a tiu a, aw haikhaw ah an kibâk hi bangchan lawm lawm gingtute hi biakin ah a sûn a zan ah Pathian thu kibâk bâk ziang ding i hi vem? Tuni hin nang leh kei Pathian thu kibâk bâk ding hilo in, thuk tak ah zung khaw a, a kei â ding mai le hilo in, ka ga chu midang â ding ah le piakdaw hun hi talo ahi em ti hi tuni'n question kidot kham tak hi ta hi. Thingga kiti hi a thing â ding ah poimaw zaw ahi pua. A thing sâng ah a poimaw zaw chu a midangte, zu leh vate, a lo mihingte'n a ga ne ahi. A thing chun bangma a ga chu khuti lawm lawm a phatchuampi puai. Hilele a phatchuampi chu a chiat a vei ah, a kim a kiang a umte'n a phatchuampi gual un, tuni'n Khrista nang zung kai, Khrista ga nei ka hile, Khrista ga nei la hileh, nang â ding hilo, kei â ding hilo, ka ziat ka vei ah, ka suapi ka unau, ahiloleh ka insak ka inthang, ginglotute haw maw, chungleng vachate haw'n le theiga nêk gual un tuni hin, aw gam leh mun chuam gam chuam ah um, ginglotu, i ginna kibatpi lotu Hindute, Muslimte, ahiloleh jat chuam chuam sakhua Pathian hing ho lote haw â ding ah le i ga hi amahaw ding ah kinepna, amahaw ding ah hinna hi ding ahi ti hi tuni hin i vak gen lang kit nuam ahi. A pathumna chun hampa ling nei lak ah keh. Hampa ling nei ti phat leh, lo bawlte chu i hechian a, lo i bawl a, lo i thaw a leh bu hem i tu a, thaichi hem khat i tu phat leh, i tu masang in lo i vât a, i hâl a, i hâl nam kei a, i hâl nam phat leh chu i et leh bangmacha hampa pakhat cha le a kek pua. Zia kihâl nam sek chung ah chun bu hem khat a, thaichi hem khat i vak tu phat leh, a hung kek a, bu haw, thaichi haw chu sau a hung kehdaw phat khu leh, amahaw sâng tak tak a hung phâk nung leh le hampa kiti haw chu neucha cha hung kekdok pan pan u, mu kham hi nailo. I bu chi hem thaichi hem khat i the, i tute haw tawh i vak tekâl leh chu, i thaichi chin haw chu lian zaw ahi. Hi ziang maleh a neu zaw thaichi i tu lo haw, hampa ling nei i ti haw, hampa dangte chu neucha cha hi ziang maleh, zia chu neucha cha ahi lai in i thawdok ziang lo ahile, hun chawmlo kâl in i thaichi tu haw chu a hung têk lum thei ahi. Neucha cha hi maleh a khang hat zaw a, i tu lote kha khang hat zaw a, i tute khang hat lo zaw ahi. Zia gual in tuni'n Khristiante le thilpha bawl sâng in i thilphalo, i taksa umte a khang hat zaw. Thil neucha cha tha ling, neucha cha hampa neucha cha i la hiatdok, i hiat nam lo a, i la bawl nam lo ahile, i bu chi tute, i thaichi tute a hung dêplup gual un tuni'n, la thilpha bawl zosia, ka thilpha bawl zosia ei dêplumte haw, ei suchavaite haw bang hem ti le, ka hinkhua ah gitlona neucha cha ka tu hilo, kei a la um mawng mawng gitlona, Setan a pat hung um, lei pêk a la umsa thaichi, kuama'n a tu hilo, gamlak ah pat um a lingchite haw chun, thaichi phate haw a hung dêplup gual un, keima a um gitlona neucha cha, neucha cha ahi lai ah ka la suknam lo ziak ah, neucha cha ahi ah ka la bawl nam lo ziak ah, thilpha lianpipi ding ah ka bawl, thilpha ka bawldaw guatte haw hung dêplup hi tampi la hinkhua, ka hinkhua i mu ding tampi um ahi. I ga sua theilona hi thil neucha cha a um lai, a neu lai a cha hin i sumit sek pua. Ziaziakin tuni hin, zia chun ei dêplum kit sek ahi. Pasal khat in gulpi a vâk a, zia gulpi vâk chun neucha ahi lai chun ama'n, zia gulpi â ding ah chun sazute haw a man a, sazute haw a pia. A zaw chun a gulpi a hung lian deu deu a, a gulpi kha sazu haw a va kham ding a hung hi tâk lo phatin, a gulpi haw chun nêk ding a het lo phatin, a âkcha haw a hung ne pan a. A âkcha haw a nêk lai in mite haw'n, La gulpi that ziang ta aw, ti lai un, a lung a sia a vâk tei tei a. A âkcha haw a nêk zaw phatin, a uicha a hung ne kit a, a uicha a hung val kit a, a vokchate a hung val kit a, a kêlchate a hung val kit a. Min that ziang ta'n a ti lai in a vâk a vâk a tawpna in a neipa a hung val kit tai. Zia gual in tunin gitlona neucha ahi lai in nang la la vâk, la la vâk, neucha gitlona i tite haw hi hung vâkpi ting phat leh zia chun ei ne kit sek ahi. Tunin kuama zu addict sa piang kuama um pua, kuama kanja kani addict sa piang a um pua, kuama number 4 addict sa piang um lo ahi. Khatvei vak patep him him ka e, khatvei vak test him him ka e ti test nopna ziak ah neucha in, ahiloleh biri tawn khat in a hung kipan u, ahiloleh kuva thai khat in a hung kipan u. Tulai vang vang khawvel a changkâng ta. Naupang kuva i ti ua, tulai in a thum a thum ziang kuva chang hi ngal, a thum a thum a bawl u, zia khoi vak nêk ahileh, a thum chu la thum ngal i vak nêk leh, zia a pat khun kuva vak du ziang theina ding, bailam tak ah kuva vak nêk kai ziang theina ding a hung siam u. Kuama cha zu kham kham ziang a thi haw khu le dong le chun, zu addictte haw, drugs addict centre a um, rehab centre a um tamtakte khoi ka hopi a, a la hopi le chun, kuama chan zu hi addict ka nuam mawng mawng ah hung bawl a hung addict ka hi kuama'n tilo ahi. Khatvei vak patep him him ka tina ziak ah thil neucha hung kipan a, khatvei a hung kipan a, zia chu a hung vâk lian, a hung vâk lian a zaw phat leh, zia kipat chun pawtdok thei talo in a thipi sek uh ahi. Tuni hin nang leh kei in thil patep nuam i hau bêk bêk a, mi bawl khâk lo khat vak bawl sin ka e, vak patep ka e ti i nei nuam ziakin, zia haw ahi i thuak lapi, i thipi chu. Lalpa'n Bible in patep ding pakhat bep bep um chu, Lalpa phat dan hi tep sin tiam u a ti lo ngal hi, bangma ta tep sin ding Bible in i mu lo ahi. I tep sin ding chu Lalpa phatna chau chau hi tep sin phot leng chu, thil phalo hi tep sin in tep sin da leng, i bawl lo ding chu pa le pa tep sin da leng, naupang tamtak, khangdawng tamtakte a kipukna leh bang ti leh, patep sin a nop ziak un, vak kipatep mawng mawng leh bang a ti diam, min le a bawl a kin le vak bawl leng bang a ti diam, ngaizawng hileh min le a ngaizawng khat vei le vak ngaizawng vak kinei leh, nungâk vak kinei leh, tangval vak kinei leh ti, patep nuamna lungthim a nei u. Biri hile bang gual mawng mawng vak kitep sin leh, zu hile bang gual mawng mawng khat vei vak kitep sin leh, kanja hile kani hile min a gen a gen u bang gual mawng mawng tin vak kitep sin leh ti in, khatvei patepna in, tepsinna ziakin mi a hung addict u. Zia kipat chun Pathian phatna tilo hi bangma dang hi tepsin ding um lo ahi ti hi i vak gen nuam ahi. A ban a, a tawpna dingin, Khrista ah zung kaite chun haksatna tuak talo ding tina ahi puai. Nang Khrista zung la kai tâk ziakin, Jesu Khrista tawh kizopna la nei tâk ziakin, la hinkhua haksatna hung tung talo ding tina ahi puai. Haksatna tampi hung tung ding ahi. Bible in le tampi mu. Jesu Khrista'n le, kua hile ka nung ei zui ding chun a cross kipuak hen lang ka nung ei zui hen a ti ahi. Jesu Khrista nungzuina in thil bailam hilo, haksatna tamtak i tuak ding mawng ahi. Ahinla, Khrista a zung kaite chu thing khat chu zung thuk tak a hung kaite haw chu huipi guapi thuak talo ding tina ahi puai. Nisa thuak talo ding tina ahi puai. Zung thuk tak ah thing khat in a hung kai tâk le, zia zung thuk tak chun hinna ama hi ding khop, lei nuai lam ah tui a kilâk phâk tâk ziakin, nisa bang gual in sa leh le zia chu a thuak zo a, huipi bang gual in hat leh le a zung in a tuk det ziakin a kipûk pua. A zik lam ah a bâkte haw zosia chu huipi'n mût bal hen lang, a nate haw zosia chu mût pul ziang leh le, Khrista a zung kai, a lo lei a thuk tak ah zung khaw ahi ziakin, a lui sâng ah hoi zaw bâk thak hung nei tho intin, a lui sâng ah hoi zaw na thakte hung sua tho ding ahi. Tunin Khrista zung la khaw tâk ahile, Khrista zung ka khaw tak phat ahileh, thu tak ah Khrista zung ka khaw phat leh haksatna tampi hung maleh, zia haw chu kei â ding ka testimony pha, kei â ding a, zia haw chu ga hoi zaw, a pha zaw ka hung sua kitna ding ah, kei â ding haksatna hung tung ahi. Haksatna hung tung ah gawp mai ziang, gawp tha ziang, chuai tha ziang, ginna pul tha ziang kitite haw hi ginna hi zaw lo in, Khrista zung kai hi zaw lo in, amau hi dot thuk tak ah zung a khaw zaw lo ziak ua, zia gual haksatna tuak sek ahiu ti hi i vak gen lang nuam ahi. Ziakin tuni hin nang leh kei Khrista zung kaite, haksatna tamtak i thuak lai inle, gentheina tamtak i thuak lai inle, a hoi zaw zaw, a pha zaw zaw ga sua thei dingin Lalpa'n a thu